Joto no salkam, khe tini yo khe, skang phaimo ri taoh khe ang chiha pros bai khe company thanng nai. Khe taoh khe jang he, dai bai tong chini boro, harmani. Tele no tha drop khe na Agartala jora. Agartala jora bo tek nai ho. Mo le khe, no thai a? O, bo thai ya pho. Khe taoh chung lama wo baihkhouh ling khe tong ha, taoh khe chung nouhsing wo sei. Jang jang pai tongmo song pho thanng nai pho, Agartala jora tek nai. Abo no khe thai ang ba rang sa khui na nang phi bo no khe. Nsa hala khe. Khui na si ka bo. Apa pho korang kho ba tha ko ya. Ano. Thi thi no le. Dam kre, dam kre no nai, ma jikal sum di khe. Sada, dam kre no nai. Dao khe chong bai khulai ta, jang phai tong. Khe chung tha ma gari. Ma khe chung tha ma gari se dao khe. Agartala jora tini na khe brang khe no. Khe taoh khe chung bai khulai ta. Bai khulai nai tong di. Je nai tong rao like subscribe khe ya kho khe ta pore, please khe no nang khe di. Khe tre ang video ta tei bai ta so tei tong ou. Taoh khe chung, obo khe ta thanng ya ni cycle kar ta na khe. Thase bo kora ang tong. Taoh khe chung thannglai nai ha. Jang. Jing jang khe chini poribar o. Jang khe mama. Driver. Mo ni gari reserve khe taoh khe chung thannglai nai. Taoh khe Gondasora khe bai tora. Gondasora se. Taoh khe ro Gondasora bazar. Ro sa bathaolaima tora mi. Jang rang sa withdraw khe tong mi, abo rang withdraw khe phai ya na, tamo tong mi. Jang borok khe achouhpai tong. Taoh borok bo thannglai Agartala. Nini le bo kma tol, tini le Agartala thanngmo la? Ha? Tong thang wi sa de. Agartala nai jok phai bo. Amo khe. Taoh khe chung Agartala thanngnai. O rang sa withdraw khe tram. Nai sing ma tong ram. Jang chin driver. Gondasora o bo khe. Taoh khe ro Mupor wo thao dalai tong mi, bo khe petrol pump se. Mupor ni thao dalai tong mi. Taoh khe thao dapai khe chung thanng nai, abo khe ching gari thao da tong kho. Taoh khe ro Mupor wo souhphai ha, hing khe taoh ro nchi chung thanng mi nai, Agartala airport wo. Taoh khe ro chung sa thao dalai tora mi, naising naima tora kho, CNG ching gari khe thao dalai tora mi, bo petrol pump samo tong ou. Taoh ro nchi thanng mi nai, tre 1 hour tama khe ro nchi ye. Taoh khe thao rao dapai ye, gas rao dapai khe taoh chung thanng nai ha. Ro airport. Taoh khe ro flight souhphai ha airport wo. Agartala airport taoh khe souhphai le ha. Bo tiri checking khe taoh khe mane checking khe nai taoh khe borok bangma khe tong kha. Lo, bacha bai tang ha khe. Abo koi dai re, khe jang entry khe nai chung. Jang bo airport bsing taoh khe chung ha nai. Jang bo khe amung so. Drop khe ha. Taoh khe chung ha nai. Taoh khe bo luggage tong ro. Taoh khe ha sini. Keha keha khe sida kha chung bai tong jang bangma rao se. Taoh khe ha sini tong sida. Taoh khe flight na sini tong ha. Checking rao ba thok si tha. Taoh sa khe flight se mistake, mistake ha. Bo, khe ma nang khe, taoh khe flight sa tha. Taoh khe Guwahati ni biang le rang se, Guwahati ni thing khe jang, taxi rao. Thank you for making IndiGo your preferred airline and giving us the opportunity to serve you today. We look forward to soaring the blue sky with you again. Thank you very much. Bo flight se, brouh khe pai tong. Brouh khe pai tong aro chini taoh khe. Ang khe aro bus ka na. Brouh khe bus. Taoh khe bus ka ye station thang, station chini tre flight ka kaphi nai. Aro checking rao bo tong khe pai khe. Khe taoh khe jang, brouh rao khe pai tong, jang flight on chini ye. Bangma se. Aeroplane pho thakto se. Brouh 300 tei ta chouh nai. 300 above maybe. Boro chouh nai. Chouh no tong, boro khe tong. Taoh khe bo bus wo kayang khe pai khe, aro tre boarding checking khe pai nai, checking khe pai khe, ano ang chouh. Bo khe Guwahati, bo khe Guwahati airport se. Betha brouh bang. Oke, body checking olo ha, mane, ticket olo ha, Guwahati ching ye Ahmedabad ne. Oke, bus ka tong, jang brouh ha se pai pai tong. Jang khe flight, abo Indigo flight tong mane gari. Bo bus. Oke. Jang thang pai nai. Bo tai bo chung kha mo. 18 tha, taoh khe chung thang pai nai, tang bo Ahmedabad ro. Ahmedabad thang taoh khe chung bus kalai tong, bo Indigo bus, AC bus ba thang kha se bo. Chini Tripura le bo ma bus bo khe. Taoh khe boro kai chung nai nai. Pai tong, brouh bangma khe. Bo se chokha ma le ne. Bo khe chokha ma le tong khe. Bo ma se yan le. Bo aeroplane thane chung. Bo aeroplane ba thang to se, jang station. Guwahati ni aeroplane, bo khe. Taoh khe bo aeroplane chung nai. Aeroplane ba thang to se, jang khe step tongphi ou, step de kasa nai. Taoh khe bo step ba khe nai. Bo step, ya bo, bo. Bo flight. Bo khe aeroplane klang se, taoh khe checking tma tma lo pai yo Gujarat, Gujarat taoh khe Ahmedabad thanai. Khe ma kau kchimo rao le kli kli, arpho kaham no ha. Taoh khe chung ron chebe khonang nai. Aini le seat window kra mai phi mi betha khe tong ha. Khe tre le ma kau kchimo kroi, khe tei bo checking khe bo sa kau kchi tha. Agartala ni ching ye phai bo sa kau kchi tha, mai khe aro khe, bo khe aro khe ma tang ya mai. Taoh khe flight start ya ne, flight start ru tui tui, taoh sa khe miss na flight. Arpho kauphi sa ya khe first travelling se ano sa, somoi ri gari kauphi sa ya, taoh khe. Aro se bai Isor se bai. Taoh khe bo khe flight sing se. Ang le sinai bo doka wang le khorok tongmai ba ta khakcha ha. Bo di khe wang tai hokmai ni he chung tongmai le wang khorok mai sa tang lak chama ja. Taoh khe wang ba bro mai ta khakcha. Taoh khe aro chim binang nai. Aro chim binang ye. Ahmedabad ro klai nai. Ahmedabad ro chim khe. Khe tini ni luk nai le travelling khe mo se nai. Khe khobor kho kyo, ling pho ling o. Sasuma kapli aro le sasu, Confuse di khe bo ha, hing khe nervous bo no ha, ong thanng ou. Hing khe nrao pho thanng tong khe life wo bani ma kari di. Bani ma ka khe tre no experience mai nai. Khe taoh bai khe le, bangma se phai le kama bo tong ha. Hing khe abo tini keha poisa, poisa, poisa khe rai chung ye, vlog sam tong se. Taoh khe chung thannglai nai Ahmedabad ro. Hing khe ang le to kasamo khrah mai phini. Jang bo hing wang babra, hingkrang so se. Jaga le. Achouh bai tha. Pala tma ba khinja wo samai ya. Bo Ahmedabad, bo Guwahati khe checking khemo pho sa strict yo. Tripura, Agartala, se pho boro sa strict mo dei ma tong ou. Are khe boro sa strict ya dei phi ou, Agartala strict mo dei phi ou ma tong ou. Hing khe strict mo rao le kal kam no. Strict ya hing khe khokchi nai, aro bai strict mo rao, no rao se. Aro bo taoh khe, thanaima somoi no sa tong ha. Guwahati ni ching ye. Guwahati ni ching thanai. Aro hor ni jepho, hor ni, darkua 9 o'clock kha sunai aro khe, ticket no dei khe follow khe sajam se. Arphuh abo khe sa bara bo thanngmai ou. Hing khe, khe bai khon ni ha. Bai khon ma jeng ta taoh khe. Khe pisa na. Chap, bo coffee keha, khe bo, bo khe noodles. Noodles cup bo, bo khe, bo khe ni o, bo khe free no se ha. Khe bo khe bo 400, mana 500. Bo khe ni o 500 ma ri o. Taoh khe bo chánai, point se mai ma che kho ni, taoh bo chánai khe tong. Bo khe minute, 4 minute tini yo khlo di ami, chánai khlomo se, ta khlo di, 4 minute khlo di ami. Gentlemen, we are captain from the flight deck. I hope you enjoyed the flight with us. Our cabin crew led by Falguni, assisted by Khushi, Coffee, coffee miyako. Tina and Tina are taking good care of you. Kor khe tei nang ar khe chakrok ni nogrok ni tei nai. Yomo tei de mo de, bo sasa ong kor la tei ha. Bo khe khui ma se ha. Chapai khe chakrok ni tei o. Bo sasa la tei ha. Khe chama rao chapai ye. Video la khe toro mi wang de. Oke, sopai tha.